Қазақстан ұлттық арнасында Оскар жүлдесімен марапатталған фильм. Полықтың еңбектерін көру керек. Ол ұқсап ешкім сала алмайды. Қысқа ғана ғұмырында бейнелеу өнерінің шыңына шыққан. Еуропаның сурет өнерінде көркем өнердің бастауы адамның түйсігі деген. Полыққа осы әсер еткен. Абстрактылы экспрессионизм жанрының көшбасшысы. Ешқандай нақты бейне енгізбеймін. Ондай бірдеңені байқасам, тоқтата қоямын. Суретті кейінірек аяқтаймын. Поллок. Бүгін.